Rudi, was is denn mit dir? Kimmst du zum Frühstück? A Kerndlbrot gibt's, Nussschnecken, Schokohörndl und Amerikaner. Hört sich gut an. Ich möcht aber erst noch mei Gürtelprüfung mache. Die, was möchtst? Die Gürtelprüfung, geh. Seit wann gehst denn du zum Judo? Hä, wieso Judo? Ich möcht bloß mei Gürtelprüfung mache, damit ich weiß, ob sich so a deftiges Frühstück noch leit. Jetzt, wenn ich in des Loch neikrieg, na hab ich die Gürtelprüfung bestanden. Ah, wunderbar. Ha. Was hast gesagt? Nussschnecken. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.